Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces kuj yog hnub xiab dab tsi lawm lauj, thaj tsam li xiab rau yog xiab xya ntawd na. Tsis tshua nco qab zoo na, tsis lab mus noj peb caug li na. Ces kuv tus hlub wb kuj los tom na xa las tom no los saib kuv tus niam laus. Kuv niam laus lawv mas cog laiv zaub taum mov kiag na. Xub no ces twb yog nkawd khwv khwv, nkawd mus noj peb caug thiab nkawd ho yuav npaj mus ua qos ces nkawd tsis tshuav los ywg thiab, nkawd mus lawm teb qos ces yuav tsis muaj neeg ywg na yom, ces nkawd tsis ua lawm. Zaub thiab taum mas mov kawg li os. Tag kis no ces kuv kuj yuav tuaj de taum mus ua tsuag no na. No ces niam laus tab tom ywg zaub lawm. Yus ua yus li no mas thiaj li tsis poob nyiaj thiab tsis muaj khe mi os. Taum txi, yus twb de de noj ob peb lwm no. Nyob xov li de noj mas haj yam ncw, twb muab de noj thiab niam laus twb de ob peb lwm tuaj rau wb noj tom teb tib si os. Thaum nyob tom teb ces niam laus de cov no tuaj wb noj nkaus xwb wb thiaj li tsis poob nyiaj. Yus ces cog tau li no ces thiaj li tsis leej siv nyiaj xwb na, yog yus tsis cog muaj ces yus noj tim tab laj xwb ces ib sij thauj nyiaj ib sij thauj nyiaj xwb os lawm. Cov taum no mas qab tshaj plaws li os, yus muab hau tsuag no na qab laj siab hau zaub iab mas qab heev li os. Kuv tus txiv tsev ces nws nyiam noj taum tsuag li no hau xyaw zaub iab li os. Ces nyob tom Vias ces nws, wb mus tas niam laus, wb mus de niam laus cov taum noj no xwb. Nws npav los tom no ces npav los noj taum xwb os. Kuv tsom nej saib os, qhov no puag tod ces yog ob pav taum na. Thaum yus cog muaj li no ces noj los yus tsis nco txhawj lawm, tej thaum ces yus twb noj tsis yeej ces taum twb laus tag thiab. Cov taum no nws yuav ua xim muaj li no tab sis thaum yus muab hau tau los ces nws yuav rais mus ua xim ntsuab na. Kuv kuj tsis nkag siab tias yog vim li cas es thaum nws nyob li no na nws twb yog tus xim li no, tab sis cas thaum yus muab mus hau siav los es ho ua xim ntsuab lawm na. Zaum no ces noj zaub tab laj es noj tsis tau li os. Yuav kim kim li lawm yuav tsis tau noj li na. Cog muaj li no xwb ces thiaj li. No mas cog li nyob toj siab xwb hos. Tam sim no ces hnub tab tom pib yuav tawm. Nyob rau ntawm na xa las no ces lawv kuj tseem noj peb caug na. Ces ib pliag no seb ho puas mus saib li cas, mus saib li cas no ho mam li yees rau peb saib os. Hais tias tshav pob na xa las ne ho zoo li cas, loj los me, puas lom zem Hmoob puas coob thiab no. Tej zaum ob hnub no yuav pib coob os, rau qhov tias tom Xeev Kej thiab Xoom Hwj Xam lawv piv lawm na yom, lawv xaus ces tej zaum yuav muaj neeg pib los tom no lawm os. Nyob li ob hnub tas los no mas Xeev Kej thiab Xoom Hwj Xam tseem noj ces neeg yuav mus tas tod lawm ces yuav tsis tshua muaj coob tsis. Tej zaum hnub no mus rau tag kis nag kis tej ntawd yuav muaj neeg os. Tus no yog lawv mus no los mas ho tsom nej saib thiab os. Tuaj xaim tuaj yog li no, yog li no xwb, npoo nkawd tseem tsis kam ywg thiab. Nyuam yaus ces lawv ua si nkaus. Nqa dej ywg mas thiaj li nkees os. Tam no ces tauj dej no ywg no ces kuj yog qho zoo tha xab maim kiag tsis sab yus. Qhov av no ces yog Hmoob Thoj li no na. Tab sis Hmoob Thoj muab rau niam laus lawv ua thiab. Taum no xyov nej hu li cas, yaj no taum dab tsi os? Taum liab no xwb los? Taum hlab tsho liab no los? Taum lag, taum lag liab. Kuv ces tsis paub na, kuv tsuas paub tias yog taum, taum no xwb. Tsis paub tias yog taum dab tsi. Tam no mas yus muab noj tsuag los qab, yus muab kib noj los qab li na. Nyob ntawm yus txawj ua noj xwb. Tej hais tias nquag thiaj tau noj, nkees nkees tsis tau noj li na no ces yog qhov no mas nquag cog tej no thiaj tau noj, yog yus nkees nkees tsis cog ces yeej tsis lawv los noj li ho. Li no. Tam sim no ces hnub kuj pib tawm zom zaws na. Hmoob nram no los kuj ua zaub ntau kawg thiab, lawm yuav ua li no lawm. Tam no lawv ua muag thiab puas yog yam? Cov ntsis taum mog no mas mos kawg li na. Lawv ua muag, lawv kuj muab cov thauj no los no ywg dej, los yog kab ntaub los cov no lawv ua ywg dej los cov thauj no na. Ua li no ces thiaj li tau noj thiaj li tau nyiaj thiab os. Yog yus muaj av ces thiaj ua laib xwb thiab na, tsis muaj av ces yeej ua tsis laib li thiab. Lawv muaj cog ntsis taum mog thiab, cog taum lag yam li niam laus no thiab yom. Zaub txhwb ces mos mos kawg li os. No ces kuj yog zaub txhwb. No ces kuj yog ntsis taum mog. Kuv niam laus lawv ib tug niam ntxawm hli os, tab sis nws muab de pes muag ces nws kuj yuav pom tshuav cov do di li no lawm xwb. Nag hmo no mas zoo nkauj kawg no. No yog zaub iab os. Zaub iab no mas hau zaub tsuag no mas qab laj siab tshaj li na. Nyob zoo na. No ces kuv kuj tuaj saib niam laus cov teb zaub, zaub mas zoo kawg li tab sis tam sim no zaub twb laus yom, yog tuaj tsis zoo li no tshuav taum thiab tshuav zaub iab, tshuav ntsis taum mog xwb os. Lawv tuaj pom li no mas kho siab kawg li, li thaum yus tseem yog hluas nkauj es kuv nrog yus niam yus txiv lawv nyob yus mus ua teb zaub no, nrog kuv niam lawv nyob ces yus ua cov teb no nkaus xwb os. Ces hais txog zaub noj xwb ces yus yeej noj mus puas kwv tij li thiab yom, tsis tau mus yuav taj laj ntau li thaum kuv los nrog kuv tus hlub lawv nyob, peb nyob pem xeev ces noj ces yuav taj laj nkaus xwb na. Kho siab pes thiab hnub no av kaj zoo kawg li na, hnub tab tom pib tawm, tab tom tsis sov tsis no, tab tom nyob tau kaj siab xwb. Coj nej mus saib teb zaub. Ntawm no ces kuj yog nyob rau ntawm Nas Xas Las na. Kuv tus hlub wb los saib kuv tis laus nyob rau ntawm no. No yog ntsis taum mog, no ces kuj yog cov taum lag lawm. Cov taum lag liab li no na, hau noj ua zaub tsuag mas qab tshaj plaws li os lawm. Tsis no ces kuj de tau na, tau ib thoob kiag lawm, zaub iab xyaw taum coj pem hau zaub tsuag noj. Peb yeej coj pem hau noj na, ntxim tsis yuav qab heev li. Wb mus lawm.